sì, tanto oggi è secco. Boh, andiamo. Spero che prenda bene la camera. Dio c***o! Devi stare sulla sinistra che va bene. Ho bucato.